Dami ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Iman na mga ramoti ate-ate dohot pikiran mo nabi di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Hamunak kadamang ng dainang hahanggi pinaribot di bagasa gorni Tuhata. Dibubi ma di pesta ulup-ulup las neroha, pesta gotilon sadarion, pinasaha ma tabi horas-horas tuhita saluhuna, dohot tupa adong nang ngakaruas ni huriata tamue, uzako kami mahamu saluhuna di bagasan las neroha, horas madita saluhuna. Berita nauli sumikopi las nerohata di bagasat tikion. Ima hatan itu hatan na tersurat di 2 Timotius 3 ayat 10 rodi 10 pitu. Huzahama dihita ta tangihomma di bagasar rohat tabi. Alai di ihuton hodwau di puda, di parange, di tahi, di haporseaon, di labas, holong dohot bengek ni roha. Di bagasan akka pangaliliyon, haporsuhon, akka nama satuau di Antioquia, di Iconium, di Listra. Pangaliliyon na saigudang do hutaon. Jala di palua tuhani doaw siyan saluhu nai. Alay dang terbahin sohonalili nasa nanayang marparange na daulat marhite-hite Kristus Jesus. Alay na makapugani hamagwan na do ak kaparjahat doho siula uti-utian na pautoto hodona sida huhut di pautoto. Alay ang goho sa imiyam madibagasan akan naginuruhon jala naung ni hapur sami ay diboto hodo na mangajar hotsa tuho. Huhut ala dibotoho sian si ete homido pe surat na bediyai na margugu pabisukoko asa taruli di halua marhite-hite haporseaon di Kristus Jesus. Ay nasa surati sini haton ni debatado jala hasea mamudai mamitsang pauliulihon manugunugu di bagasan hati goran. Asa ripas halak ni debata hobas tunasa ulaon na denggan. Ima yanggo sahana. Huria nani haholongan ni Tuhata Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan tikion marulupulup dohita dina patupa pesta gotilon di huriata songon nang taida di joloon simbol-simbol ni hasil panen atik pedak palahubot lang na hasil panetta do murnion alai ditogihoni dohita lahomad do mauliate tuadupan ni debata. Hamwak kamanginang anggote manimingguta sadarion ima ripas jala hobas tunasaulaon na dinggan. Boy dohita ripas jala hobas tulaon na dinggan, boy ima di fungsi ni barita nauli hatan debata naking
adong opat molo tazaha berita nauli. Perzulu memudai di hata Indonesia di mengajar. Lapatanna ganup tabigi hata ni debata manang tazaha bibeli na tongon di pudai debata do hita di bagasang ngulutta diajari. Jala hita na mabigi hatai na manangi hoca radi diajari, radi dipodai merhiti-hiti hata ni debata. Dung radi hita dipodai diajari mangalak kamatu fungsi na peduahon ima mamicang. Lapatan na dung diajari hatai hita botot tamatupa adong bedo hahurangat dot hagaliotta. Gabi dipicang mahita merhiti-hiti hatai. Debata ro mamicang di bagasan holong, zalahita, olo mengukap roha, dipicang debata merhiti-hiti hatanai. Dia kasih patureon, dia kasih padengganon. Dungolo hita dipicang hatai, mangalak kamamu setu fungsi na patuluhon, ima pauliulihon. Dalam bahasa Indonesia memperbaiki kelakuan. Lapatan nati kita zaha hatai, tabigi akazami tabarita nauli, ukap manang rohata, di pauliuli debata. Ala molo godang situtupe hata barita nauli tazaha tabigi alaidang ukap rohata di pauliuli marisuangdo hatai. Dungi fungsi na paupaton naking menugu-nugu hita tu bagasan hati goran. Sehingga kita menjadi orang yang gemar melakukan kebaikan dan kebenaran. Lapatan na melulung tatangihon hata ni debata, gabe sada habit nama dihita mengulahon natigor. Gabe sada karakter maibana. Dangolo bei gabe mengulahon nagiduk di tongan ningoluna. Alanido ido akan nabisuk na makanguluhon opat fungsi firman Tuhan ini menjadikan seseorang itu menjadi orang yang hidup membiasakan kebenaran, bukan membenarkan kebiasaan. Hamunak kadamang dohok dainang tuna opat fungsion, tapado mumazon tu apala uno ni pesta gotilon sadarion. Terutama untuk anak-anak muda, mungkin mereka berpikir apa sih pesta gotilon ini? Mungkin disebut pesta gotilon ini pesta cubit-cubitan. Manggotil. Ala memang hita pe sudah bona manggotilon. Apalagi duli-duli manggotil hamle na. Meluliling inat talaw to pangaratoan, sihol si tuturo hanya matai, digotil mainatay. Pabuan ng holong si tutu rohana. Alay itong gwarong namang gotilon, mulo-mudo-hodo di gereja, manang namengantu, romadongan na, digotil may bana. Asa unang laos, mudum. Jala modohodok. Bukan itu gotilon, cubit-cubitan anak-anak muda, terutama sekolah minggu. Alai gotilonon ima pesta panen, pesta menuai. Menuai hasil tanaman, tapi menuai juga berkat Tuhan yang diberikan kepada kita lewat berbagai pekerjaan kita sehari-hari. Kita sedang berpesta panen, kita menuai hasil ladang,
kita menuai hasil pekerjaan, bahkan kita menuai hasil peternakan. Tiki masa ulaun seding nazulu hamwak kadamang do dainang, adong gotong hasil di ternak tay di guari, ternak seding. Sungguh dia me, moloro misalnya peternak ayam, manuk, dungi lamay mana tuak kamisioner tu gereja. Mangido tangiyang asa sinur manuk ngaon gudang tolorna gudang akka anak-anak. Alai sada siang pirani manukon doh anak nai ikut digwari doi manuk seding. Dung belga manuk ngai. Dungi pataron na may tu gereja tu misionaris idok ma amang nyoma manuk seding nami. Apalagi misalnya dakya mangalang manuk misionari doh paditai tutu merulupuluk matudina alalunga rosa ada manuk. Adong mapeningkatan gizi. Unang sa idokon songon na susumad dubuhin di paditaon hirang nahurang gizi inarupani alay kotong ma doh sari ng akka ruas na. Mula dong akka peternak pinahan lubu bedua. Dungi di pangido matangiyang say gudang ma anak ni beduaon pinahalubon. Dungi mo lam torop tutuan akon na merzadzima na peternak pinahanon mamelehon sada sian anak ni pinahan na gaybe pinahan seding. Dungi pataro metong tugareja laho pakyon ni huria manang na dihepekon manang na digadis laho manabayak kabuhal na rekod di tonga-tonga ni huria. Hubayak ko na sugari songoni hita nuaing adong mamusya perkebunan 100 hektar rupani dungi ba ma 10 hektar gaybe perkebunan seding inna tak pola rekod ra pedita mangidoi duate dak pola ra asipata na mangidoi don sukaro dangi ikosongon na buato marohana hapenya mulai dua rohana no gebe dang meroha ikosai lepe-lepe maiba rupani hapenya nang godi huria bulubuis sauliulina patarurdo pasahaton tuadupan ni debata. Hamuak kadamang do dainang memang di tradisi ni dunia Timur Tengah kuno khusus na Palestina na latar belakang pertanian taboto do hamuak kadamang do dainang menurut ahli sejarah do arkeolog 7.500 tahun sebelum Masehi nunga terbarita Palestina termasuk Israel na memiliki kebudayaan irigasi pertanian yang luar biasa. Jala sahat sonari budi utahilala pertanian di Israel menjadi contoh betapa mereka luar biasa mendesain sebuah irigasi sehingga bisa mencukupi suplai air terhadap segenap pertanian di Israel. Bodora tayakini sungguh-sungguhon ditiki rode bataman doktu si Hizkia ali Hizkia laumate namahong alai Roma si Hizkia madok di Raja 20 ali Tuhan tabay ma umurhu moloy tabay ho umurhu pakyok kuma umur na tinababi mangulahon man sejahterakan sude bangso na pinasahak motuau lahogong gomak. Saud doi tabay 15 tahun. Alay 15 tahun ini dipakai si Hizkia mahon laho pauliulihon segenap irigasi mabuka irigasi doho sungai siam mulai sungai Gihon
sahat tu Yerusalem. Dungi dakya nasida pertanian kekurangan air, pasokan air selalu cukup, hasil pertanian selalu sangat baik dan berbuah, bahkan menjadi sebuah bangsa yang saja itu sebetulnya sudah memasuki kancah internasional, mengekspor minyak gandum, mengekspor minyak zaitun, mengekspor buah-buah anggur. Latar belakang geografis pertanian sian Israel, mabahin nasida totong uduk tu jahuba marsoba madok mauliate tuadupan ni debata. Oleh karena itu terutama anak-anak muda, pesta Gotilon ini sebetulnya bukan pesta ece-ece, bukan pesta kaleng-kaleng. Tetapi ini sesungguhnya mengukir dalam hati kita terutama anak-anak muda bahwa Tuhan memberikan sebuah pesta Gotilon dalam rangka memelihara relasi Tuhan dengan umatnya agar senantiasa terjaga, terpelihara dengan baik. Dan adong disi akka jiwa-jiwa na egois. Di samping tanah harus istirahat, tetapi Tuhan lewat pesta Gotilon mengingatkan supaya semua orang yang merayakan pesta Gotilon itu taat akan hukum Taurat, senantiasa memelihara hubungan yang mesra dengan Tuhan, dan tidak boleh hanya mementingkan diri sendiri. Saya ada contoh nang ta bigi ima si buas. Nang peraja ibana, zolma terhormat, zolma terpandang, yang dia bisa mengatur segala sesuatu ukuran untuk aturannya, tapi dia tidak boleh menentang imamat 25 atau imamat 29, nama dok, molodung di sabiho akka emem, dang boy ora ammu halak na asing narosya pudim laho membuat akka biurnieme natadingi. Mereka harus membiarkan sisa-sisa jelai gandum setelah mereka panen. Sada barita ni sada ina na membuat biurni menatadingi margowarsi isi tahya kamanginang ru. Sebetulnya buas bisa mengatakan jangan tinggal tersisa satupun, dia bisa katakan begitu. Karena itu memiliki kekuasaannya. Tapi dia taat akan firman Tuhan, akan Taurat yang mengatakan dan memerintahkan engkau tidak boleh mengambil habis. Tapi engkau harus meninggalkan sisa-sisa jelai padi setelah engkau memanen padi. Lapatannya pesta Gotilonon memupuk ketaatan kepada Tuhan, tapi juga solidaritas kepada orang lain, memperhatikan orang lain yang kurang kaya, yang miskin, tidak rakus untuk diri sendiri. Deoro akasimokus. Sian na menghayati pesta Gotilon. Iban na adong johya cerita na mek donian. Analogi don. Adong ma di hutan nami. Jadi di hutan nami don nama saon. Mabudil padidit. Haro hatan Indonesia ni padidit totai. Olo. Jadi Roma sadaina dung dibereng padiditon di tangan nai. Amang, ia leho mejuiau sawotik pe daging ni pediditi. Imana dangi bote mana fungsi ni pediditon. Hola selera menembak gue bote ibana. Dengan Roma inatai, meloni pangan atau ngamang sawotik pe daging ni pediditon, las madaging dang pola say ngalian. Jadi biuka maruhan na mabulit pa dito, berarti dia upiri kok don. Dan mungkin leonok itu tuho.
Muludang oloh amang malehon sa topi pesian daging ngay, baholan saotik petahosian, hulik kuling ngay. Tong dangi bote mana? Aha fungsi ni hulik kulingon. Dungi suku nama taima, inat taima. Ayah roh fungsi ni hulik kulingon. Bamulun ni pangan atong hulik kulingon namang hulik kulingi pediton. Boy batahan dang mangan 2 hari. Dungi Roma pabudilon. Berarti tuaw piri kok don. Ujung adang Saudi dilean. Atong na somargunay petahawamang lehot tuaw. Matabo talapatan na somargunay. Narotak ngayat kotoran na ngalo ako ni nataw do da pala kotoran ni pedito tok Panginoon na inna. Alay unang salang tayo husukum maso ahagunana. Dungi yalu si inatayma hari kok do mga tong nang narotak ngay. Ala molo roa hulik kuling iba koreng-korengon ilo benon mga pusi. Dungi magoma koreng-koreng ni inna. Hapi amat te gudang koreng nga. Jaga bedok kemak. Bah, diaw petonggo rikoton. Ujung ngadak sao beilean ala ni mokusna doh ala ni rakusna. Boas tidak mau rakus. Meskipun dia punya hak untuk itu, tapi dia mau solider. Dia mau berbagi terhadap orang yang lain. Alanido akan namar pesta gotilon, ikut saya mangulu do di bana pakilalan mersagi rap dohotaka donganna. Matematikan akan namar pesta gotilon, dang merhali-hali, alai merbagi-bagi do. Tersongo murid ni Samosir. Adok tayo persamo si Rison. Ninna baritay ron. Adong maguru borha sa Jakarta. Penempatan tu Samosir. Amang aman wang nasib po kung gabi tempat tu mau sa Jakarta tu Samosir. Guru matematika mana? Dari saya berdebat may bana dohotaka. Murid naon. Taringot tu songo dia mamar bagi-bagi doh merhali-hali. Anggo di guruon dang boy be mangaton jeruk sa bijinari bagion. Ala yang go muriti daw bisa pak dibagi meskipun kecil. Caranya bagaimana? Sangot cok be. Manang so nakamata di pasar, parisap, na tibo solidaritas na, nang peholasada sigaret, mereka bisa berbagi 10 orang. Behacarana, sangal si B. Ris nasida atik pe, otik. Hamuak kadamang dohok dainang, akub ni merhite-hite pesta gotilo dia sari do hita asa unang adong napazulu-zuluhon unang adong napapudi-pudihon alanido mulo di bona pasugit taingot de perayak kamanginang adorang somana burboni ititikko do di gereja hari Minggu tanggal 26 Oktober mang nataksonari merupani Patupaut tama di gereja tahun pertanyaan manabur boni. Dungi sudah maka ruas ni huria mabuan bonina todok nga eme di pasahak may tulang gatad di gereja ditangyak may asa gabi bonina denggan unang bonina lopohon na sumarisi jala godang perbuena dung gabi disuan haduan.
Alay sada jiwan na manabur bonion hamwak kadamang dahot dainang nasojadi adong napazulu-zuluhon jalan nasojadi adong na papudi-pudihon. Alana molo adong napazulu-zuluhon dungi marsua maibana asa humato pautahian non nin narupani Roma bagudung mangalang sa luhu na suan napar zului. Sabalik nga, molong pikran ni Zolma, tumagong mautahiya parpudi, abehan no roak kabagudingi Zoli lang na parzului, dungan non emekirang darlang, daong, mabahen tangga-tangga doy kami mempersiapan, asa gabi sudayan no ris, emei di pangan, bagudungi. Di bahini korabong, dang pajolo-jolohon, dang papudi-pudihon. Dungi romolorap, mersua na tong emei rak menguning bingung maroh bagudungon. Ne dia malangon na hola mamereng pengatok si majujunga. Dungi sudi maporngis emei dibuat akka napunasa. Ahalapatan nyon marpesta gotilon hita ikon kompak go. Ikon mesrado sudah hita perhalado doh ruas. Napasobulung doh namerbezu, sekolah minggu doh guruna, dirijen doh ruas parkur harus tetap mesra dan kompak sebagai buah pesta gotilon dalam hidup kita. Dan itu kita terjemahkan dalam hidup. Bahkan doli-doli dan anak boru yang sudah menjalin cinta pun kamu tetap semakin mesra. Apalagi sudah duduk di gereja, manangyakon sa itulus ma parrumah tanggaon na di baga sallo mani rohani tuhatay. Hamunak kadamang dung pesta panen. Sude matong ruas ni huriyata mabuan patumonaan. Patumonanon ima buah sulung. Ikon piliton ni sada keluarga do emena purngisian emena laho mabayan lape na tabu. Molo adong perisi na matsay uli tabu matong lape na pinatupana. Alayati behadong sautit na hurang uli tong madohoti bonon na lape na tugareja. Adonan daripadi buah sulungnya. Dungi cengska doma dung selesai marminggu. Dang boy keluarga na paturehon lapet na tabuon. Lausi panganon na dung gereja. Ikon radido rohana mangaton. Lapet na tabu na pinatupani dongan na asing. Molo hurang tabu baik kodohti mana makilala. Alay sebaliknya molo hurang tabu pinatupana dohti bana marsaulihon na tabu. Na pinatupan niyaka dongan nasi. Yang mata na tabu na hamwak kada manginangate hasil liperbu ini buah sulung tahun ni emenisi manuangon. Jala order pehuboto di mirap piadong hape buah naga. Adong torung menambah zat besi, adong jeruk, doho pepaya menambah vitamin C, doho lan nasi ngosudin ni luar biasa berkat Tuhanon. Alay so tungadongan non na botari marsugulu ala ni perbuyon, gabi tong mertokar ti, tong masudi mersaulihon na tabu na dinggan na pinasah ni Tuhata tuy. Nuaing nung nga dilos de batahi tamaringan di kota na modern. Lapatan na di samping ni simbolis buah sulung perbuye gotilon na pinasani tuhata tuhita. Alay dang sudebe hita petani. Nung adong siyan hita pegaw negeri, pegaw swasta. Nung adong siyan hita wanita karir. Nung adong siyan hita tukang tempel ban.
pasahaton pilihan na tong siyan parbuin ni tempel banon. Doho tangiya ngali Tuhan, mersugot haduan pasu-pasu mo maaw, dakola sekedar tempel ban, alay gabi distributor ban. Tingkat provinsi misalnya. Lamar hebang tua katikinas. So ngoni manang dia kadamang do day nang kabirokrat, di eksekutif, legislatif, do di judikatif, akajaksa, akapengacara, doho hakim, tentara, polisi, di pasu-pasu Tuhan. Rodia kana posobulung nakarejo song desainer grafis atau mungkin seorang YouTuber. Itulah lahan yang diberikan Tuhan kepadamu dan dari situlah engkau bersyukur memberikan persembahanmu pesta gotilon kepada Tuhan. Habuak kadamang doho dainang hita zolma manuan songon apostol Paulus si Petrus maniram alayang ko mangaleho parbuena yung sirotahe debatado. Tabuk ka mo sa tokin bibilta siya 5 Musa bidu 6 ayat 10 rodi 10 sada. 5 Musa bidu 6 ayat 10 rodi 10 sada. Ia dong masuk ko ditugihon Jahuba de Batam, tutano nani warihon na tu opum, tu si Abraham, si Ishak, doho si Jacob, mga leho tuho, huta, akkanabulon, doho nadinggan, raptajaha, akkanaso pinukam. Dileho do hitanin na huta akan nabulun doh nadinggan alay ingot akan naso pinukam. Debatado mamuka. Aham sa iliw Jehovah ya sa pulusada. Tole bagas akan naguk doh nadinggan meragam-ragam akan naso ni Isyam. Doho sumur akan naso hinaliam. Tole porlak anggur doho hauzetun akan naso sinuam. Porlak angguron tersungun di mana yang nate hauzetun non. Banggo dehita mungkin pohon coklat meraon. Doho pohon karet. Di bagasan haporsyota tu hatairu na manuani ate. Jalamanga ko siani pola bosuran. Alai disengguli mai tadi ada 22 madok. Saya merjaga mahotu dirim. Asaunang di pahalupa horroham Jahuba. Naung manugihon horuar satanu Misir siap bagas perhatubanam. Ay halak Misir namang dang hita halak batakon nin naropan buru rado nota sunguni. Alayang gua madok na pinaluan debatado hita sa perhatuba dan ni hauton dihasi pilibiguon na zului. Out sura dangalan ni hatan debata mamasu-masu hita tupa perbada-bada do hita sa sadarion. Tupa perbulle-bulle do hita ro sadarion. Parula-ula. Alaya nunga haruar hita siap perhatuban dan hautoni merhiti hatan debata gabi begak mahita sudin waing ipasu-pasu Tuhan Jahuba gabi gantengak kamata gabi uliak kainata manis nang akanak boru uli-uli nang akabawa gari inatelensyon na berkau mazolo dohok bunganay macam mertupul kita inangnya. Datuk suta balas rohnya matay jawon non. Asing majo nang borhat. Ba hamyak kapad dita masih hudok kon halik muna.
Sanga do biar roha biharu nang kalension bulu nang ulonon nanwaing pestelen ahon gotilonon in narawa rupani. Tapi ternyata lebih tertib bo inat telension. Detail di ban nasida. Lihat gua pedokon lensia berguna. Jehudokon bayi gari lensia, boy tetap semangat mengulah pesta gotilonon, apalagi maakana upo suhaduan. Jayot sa sitong aboy don sindiran di bagasan holong tu hitak kana uposo. Unang molorono sa gereja mga lehon ular rupani unak pula sa ipitor majua. Mulai sonari ingot tahu makainok ta amuk telension petrolo mangulah-ulah na dengkat di tongani huria. Hamunak kadamang dohok dainang marhite-hite pesta gotilonon debata mamasu-masu hita. Lapatan na di pasu-pasu manangak kamata do inata na bekerja sebagai guru. Unang mabiar hita mulalong dana murid muruk mangalok ka guru. Ahorwa jagomin na tuguru nai. Mabiar mangulahon na tigor do paingot na dinggan. Jalaw pe termasuk sepakat do sonam wakadamang. Dang lehono terlalu bebas akayanakon di masa nuaing. Gaya bilang diboto dia ruh na dinggat dia naso. Denggan. Apalagi mulai dabuhon guru ne rupani disipa itu jang dipukul. Bahasa unang madong san akahita nak kota songoniba. Au sadira la guru bapakku rupani saya dokor do ba au hasea wala ni guru do inna rupani. Dedang didokon alan yaka ulau na meragam. Alai gurui luar biasa di bana. Dan kalian juga anak-anak yang kekasih, doli-doli na berbaju, remaja, anak-anak sekolah minggu, tetaplah kasih gurumu. Kalau ada di sana sini yang marah-marah sama gurunya, orang tuanya, atau menjatuhkan lurah, tapi di HKBP Medan Sudirman tidak ada itu ke depan. Tetaplah kita saling mengasihi satu dengan yang lain. Di pasu-pasu Tuhan ma sudina akka ulot tadamang dainang. Di pasu-pasu ma akka pegawai swasta nang negeri. Di pasu-pasu nang akka polisi doh tentara sesudah nyaman bangso doh negarata. Di pasu-pasu ma sudia akka usaha muna ganup. Akka perkebunan mang natambang doh lapo doh lan nasing martabak-tabak kalangganan. Di pasu-pasu akka pertempel ban, asa unang say bocor-bocor dong selesai tempel, malay marulupulup sudah sida madok, molonyan, duli-duli ni Sudirmanan, dakya bocor tempel la mululung say nin narupani, maka orang juga semua menjadi rame-rame ke sana. Jala sudi hitam ya di bagas joroni debata, marhite-hite pesta gotilodon. Matsay tazom naking Psalmen 24 ayat 7 obati madok geria porik diajar diasari dingani zabuna burung pipit gari leang-leang dingani asarna rabdo anak konna ahamanian aporik doh leang-leang tumibakone hita. Hape ya pori doh leang-leangi dingani sarra, dingani jabuna. Hita ciptaan yang istimewa. Datung soy inganata bagas joroni jahuba. Adang terpatudos hita zolma sa sitonga tua porik dohot leang-leang. Alai gebe dohot di tirota. Asa seto tomian hita di bagas joroni jahuba marhite-hite pesta gotilonon. Akan menganggur di pasu-pasu Tuhan. Tuhan memberikan pekerjaan ke depan sehingga kita pun yakin Tuhan itu sungguh-sungguh maha murah dalam kehidupan kita.